selesai dituangkan sedikit, ini diratakan, ya, untuk membersihkan. Ambil lagi sedikit, diratakan, terus dibuang ke muka. Ya, buang ke muka. Ini jangan sampai nyentuh, sama kayamu. Untuk ke telinga, maksudnya sini ya. Nah, ambil lagi, gitu ya, untuk tangan, gitu ya. Jadi yang penting ada unsur basahnya di sini. Tidak harus banyak. Tetapi nggak enak kalau nggak banyak. Ya kalau bikin banyak di rumah saja, jangan di atas pesawat, gitu ya. Jadi itu, ini masuk dalam hal darurat. Selesai itu ambil. Loh, bagaimana kaki? Kaki dibuka, ambil airnya terus dihisapkan, Pak. Selesai. Tapi jangan mengusap itu bukan dibolak-balik ya. Sekali jalan. Sekali jalan ya. Ini pun sekali jalan. Nah, ambil begini, sekali jalan gitu ya. Jangan begini-begini, ambil sejalan ya. Nah, butuh begini juga. Bahasa Arabnya ambil sedikit aja. Dan itu kita bisa menggunakan air. Loh, tapi ada orang yang mengatakan tayamum, tafadhol, gitu ya. Kalau saya menyampaikan kepada jamaah, lebih baik kita ada air, menggunakan air. Itu lebih sah daripada kita seakan-akan itu ada debunya di situ, gitu ya. Kalau ini bukan seakan-akan air, tapi memang air, gitu ya. Itu lebih baik. Saya akan terangkan di sebelah sini. Jadi kalau kita ke air sedikit aja Bapak dan Ibu, insya Allah setengah botol itu sudah cukup. Kita ambil gitu ya, sedikit ya. Pertama kita bersihkan tangan kita. Oke. Selesai itu ambil lagi, ratakan gitu ya, masuk ke muka dulu. Jempol ini nantinya masuknya ke kuping. Nah, ambil lagi gitu ya untuk tangan. Jadi ngambilnya begini Pak, kayak matamu. Ambil lagi kayak begini. Jadi nantinya begini, balik, ketemu lah jempol di sini. Ambil ya, ketemu jempol di sini. Jadi, ambil lagi sedikit untuk rambutnya, karena lalu itu termasuk syarat. Terus untuk kaki dibuka, terus ambil sedikit, katakan gosoknya kaki. Itu cara untuk ambil wudu. Atau Bapak dan Ibu ini sebelum naik pesawat, insya Allah Bapak dan Ibu jam 11 sudah mulai di jam 11, setengah 12, setengah 11 Bapak dan Ibu sudah akan di. Nah, sebelum masuk pesawat di lounge itu ngambil wudu. Terus kalau pakai mazhab Syafi'i jangan sampai bersentuhan sama istri. Apalagi istrinya orang lain, istri sendiri tidak boleh, gitu ya. Jadi itu ambil wudu sudah. Lupa, saya kan sudah berdaan, ya udah nggak usah pikir berdaan di sini lah, ambil wudu. Jadi apa-apa muncul kok bingung sama berdaan gitu ya. Nah itu datanya itu ambil wudu, nanti datang pesawat dilihat jam 11.30 ini soal pesawat belum take off, ambillah salat di situ. Kalau ambil mazhabnya Imam Hanafi harus sholat, tapi kalau Syafi'i karena tidak sempurna itu hanya untuk menghormati waktu, dihormatin waktu 2 rakaat, nanti asar 2 rakaat. Jadi paham? Nah kalau ambil Syafi'i gitu ya, itu harus sholat Hanafi itu sebelumnya kita di lounge sudah harus ambil wudu. Itu lebih pas sudah. Pas, nyaman, air wis akeh gitu ya. Tapi harus betul-betul ambil wudu dan menjaga sholat, menjaga wudunya. Bisa dipahami ini? Ada pertanyaan lain sebelum ada yang lainnya?